Cóhhain teacher Charlotte ag Brimscoil Galway ní? Céiste dar bh sin. Dul gra Mrs. Sadler an mar clas céir nóir cin mar sin teacher soch má. Sgioban cúspar Charlotte ag an scoil agus cursán. An cúspar a Charlotte, I'm smearnigh English, or is talm dúach a léibh agus sgríomh mé aon sin agus charáid cho mar maths cha talm sin chará mí mar maths ide. Déimion is a Stalm sa dúnmh clásach is stalm cléchlein má cad sin na mé. Gléibh? A bheil siad clúich bailcáil sean an cléasach? Úranin. Nice. An do clúichú bailcáil sé amháin nuair a bheith ag an scoil? Bhí Coinnich ris na cair sin nach chun. Go bhíad a bhaint an clásacha? Well, bha chará a thuile bailcáil sé ach bha mar clúic nó sinna ach cin bha clúich. Céimir atá sig sibh a clúich bailcáil sé? Well, nu úranin bhí mé cléchlein má dad an sgioba is bhí sin dúchadína pasí agus dúirta mar sin. Gléibh bha mí sé clúichlein dad agus an bratharacham agus carad sin an bratharacham go deoch, so bha mí sé an rút mar sin. Sgioban Coinnich Charlotte an skipper bailcáil sé ag Brimscoil Galway ní? Well, chaneam mór nach chará sin chará mi hín an bailach éile ba clúiche son inéis ag an am chará sin a clúiche son an skippe ag an scáil. Ach clúis sin nó jaarturis agus mar a thuirs dúsa thuir sin thuir an G-seach in red card, so bha sin spóisial. An do chléiche bailcáil ag amlainn nuair a bhar ag an scoil? Bha sin a clúich bha gléibh an ar thuir sin na goals mór agus an pitch mór agus sún ghéanana clúich an sin déanamh fruútan mar clasa síana i clasa seach gléibh bha sin of course dúna chuig thula uair bheil sé a clúich ag an bheil dúna chuig. Úranin. Sgioban cúspar Charlotte ag an scoil agus cursán? Well, is stalm P is woodwork mar kitchen. Yeah, okay. Ha an aisling agad an bailcáil agus cursán? MacGriogair bhí a cléich ar san Liverpool ar tar duine uasach animal ar a bhí cléich ar saniad. Han clúiche ar a Charlotte ar san Liverpool? Mo Salah. Oh, not bad. A bheil is the clúich an in position with Mo Salah? Chaneal. Hell no. Fair enough. Cimir a thuiríteach go an skipper òigridh ag college is Well, nuair bha mí 8 go mis sin. Bha mí ddíoch a clúiche an sin scáil agus bha mo cóla cálam clúiche san ar son ingin na skipi an òigridh agus thuair an trial ar máin agus ddíoch chaimí gun na trials agus bha Fiona McWilliams in sin agus ddíoch agus Ronnie Duncan agus thuirstíad san ddíoch follow good training, so yeah, ddíoch mar sin. So, ha an celebration agad nuair a hard fine till